Wel, symai, blwyddyn newydd dda i chi gyd, ynde. Da chi'n cofio fi'n rhyw gyhoeddi, jes cyn y Nadolig, bod ni'n mynd i Patagonia eto ar ôl y trip byth gofiadwy gafon ni hefo Bryn Fôn. Wel, mae yna tua 20 ohonoch chi wedi cysylltu'n barod efo diddordeb i fynd ar y trip, a da ni ddim wedi gyhoeddi pwy sy'n dod efo fi eto. Wel, pwy fydd yn ymuno hefo fi a teithiau Patagonia draw yn y Wladfa ym mis Tachwedd eleni? Wel, dim un, na dwy, na tair, ond Pedair, ia, y grŵp, wel, poblogaidd ofnadwy Pedair, sef Meinir Gwilym, Gwyneth Glyn, Gwenan Gibbard a Sian James wrth gwrs. Mi fydden nhw yn ymuno hefo ni draw yn y Wladfa a fydd na wledd o gyngherdda, nosweithia llawen, a sados a bob math o weithgaredda. Felly, os da chi awydd ymuno hefo ni, cysylltwch â teithiau Patagonia. Mae'r wybodaeth i gyd yma. Welwn i chi yno.